Уе зӕр хорз. Ӕмӕ абон хорзӕх уӕд. Абон та канд сӕрды фыццаг бон нӕу, фӕлӕ ма бӕрӕг кӕнӕм сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Иугӕр хъахъхъӕныны бон хуыйны, уӕд та изӕр раиртасдзыстӕм сывӕллӕтты хъахъхъӕнын цӕмӕй хъӕуы, уый. Афӕлгӕсдзыстӕм, бӕрӕгбон куыд ацыд, уымӕ нӕ студийы фембӕлдзыстӕм сывӕллӕттимӕ. Нӕ уазджытӕн бацӕттӕ кодтам конкурстӕ ӕмӕ викторинӕтӕ ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕтты ӕвзаг сӕ хъуыды сын ӕнцондӕр ӕмбарон, уый тыххӕй та мын ӕххуыс кӕндзӕн Джимиты Тимур. Бузныг, Тимур. Зӕрдӕ дардзынӕн ма дын дӕ бартӕ нӕ бахъыгдардтон абон. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъыс? 2017 азы хаст федералон закъонмӕ гӕсгӕ 14 азы кӕуыл сӕххӕсти, йӕ сывӕллӕттӕн ис куыстмӕ исӕн. Сӕ ахуыр рӕстӕгӕй цух куыд нӕу, афтӕ. Ис сын архайын аивадон куыстытмӕ баст у, уый. О. Хъуамӕ дзы уа иу ныййарӕджы разыдзинад, стӕй кӕд нӕрдин, уӕд цыппар сахатӕй фылдӕр нӕй кусӕн. Уыцы хӕслӕвӕрдтӕ мах иууылдӕр сыххӕст кодтам, уый тыххӕй ӕмӕ ныййарджытӕй бар райстам. Ахуыры рӕстӕг фӕцис, ныртӕккӕ сты каникултӕ, стӕй дӕ сахатӕй чысыл фылдӕр кӕд батыхсын кӕнӕм, уӕд хорз. Уӕхӕдӕгай каникултӕ та куыд ӕрвитыс? Ӕз ныртӕккӕ дӕн лагеры. Ага, лагеры. Лагеры тыххӕй мах чысыл фӕстӕдӕр адзурдзыстӕм, фӕлӕ Тимур дӕлӕгом къуымы уыныс, иу рӕсугъд чызг бады ӕмӕ цыдӕр нывтӕ кӕны. Цом, ӕз дӕ йемӕ базонгӕ кӕнон. Де зӕр хорз. Евзӕр хорз. Евзӕр хорз, мӕ ном Тимур, мӕ мыггаг Джимитӕй. Мӕ ном Вилана, мӕ мыггаг Бадритӕй. Вилана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон у сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны бон. Ды нырма скъоладзау дӕ, нӕ? Фарстам кълас фӕдӕ. Ӕмӕ дӕ бон куыд арвыстай? Абон нӕ хъомбон мӕхи фӕлварӕнтӕм цӕттӕ кодтон. Ӕмӕ ӕз дӕр уӕд афӕдзы фӕстӕ дӕтдзынӕн ОГЭ. Ӕмӕ зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, се ппӕтӕй зындӕр та цы у? Зынӕй дзы ницы и. Дӕхи цӕттӕ кӕнын дӕр дзы ницы хъӕуы. Хорз. Ага, уӕдӕ абон Виланайыл ис хӕс, хъуамӕ скӕна портрет, кӕй хонынц, ахӕм ныв, ӕмӕ дӕ нӕ хъыгдардзыстӕм, дӕ хӕслӕвӕрды хӕсгӕ. Мах та Тимуримӕ дарддӕр нӕ программӕ ӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ адджын гуылтыл нывтӕ скӕнын ӕмӕ Нарты бӕстӕм абалц кӕнын. Тимур, цӕй кой кӕн, уый зоныс? Нӕ, бӕлвырддӕр мӕм не радзурын, табуафси. Ӕрвылаз фыццӕгӕм июны алы горӕтты саразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Фылдӕр вӕййынц концерттӕ, конкурстӕ, спортивон ерыстӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. А, ныр дӕ бамбӕрстон. Ладӕ, ӕрвылаз Дзӕуджыхъӕумӕ бӕрӕгбон саразынц сӕйраг парчы дӕр. Саулат Вадим Дзерассӕ дзы уыд. Ӕмӕ дзы федтаумӕ бакӕсӕм. Табуафси. Куырдадзы кард саразын, адджын гуылтӕ алыхуызон ахорӕнтӕй сахорын, хъыгдардбаййафӕгӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Абон ацы алыхуызон хъуыддӕгты хи бафӕлварыны фадат уыди нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн. Хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ фӕзуаты ӕрбынӕттон сты 15 ӕрмадзы. Мы не рацыдыстӕм тӕккӕ пряниктӕ ахорынмӕ. Кӕд нӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуид. Алы ахуырадон бынаты цур дӕр ӕмбырд кодтой сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ. Ӕнхъӕлмӕ кастысты, сӕ рад кӕд ӕрхӕццӕ уыдзӕн, уымӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ-иу кӕмӕн кӕм фӕцыд, уый тыххӕй-иу кӕрӕдзийӕн радзырдтой, ӕмӕ бирӕтӕ систы ӕппӕт сфӕлдыстадон ахуырты архайджытӕ дӕр. Тынг дзӕбӕхӕй сарӕзтой, нӕ зӕрдӕмӕ алкӕмӕн дӕр тынг, тынг фӕцыди. Мӕ дарддӕр та азилдзыстӕм, мӕ фендзыстӕм, цыма фӕцӕудзӕн сӕ зӕрдӕмӕ, уый. Ӕвзонг ирвӕзынгӕнджытӕ адӕмӕн радзырдтой, фыццаг медицинон ӕххуыс кӕнын куыд хъӕуы, уый. Сывӕллӕттӕ сӕм уӕлдай цымыдисӕй хъуыстой, сӕ зонындзинӕдтӕ та манекентыл ӕвдыстой. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ кодтой химикон иртӕстытӕ, гӕххӕттӕй лыг кодтой алыхуызон фигурӕтӕ, ахуыр кодтой хъӕдын бӕхтыл бадын, нысан, хъазӕн хӕцӕнгарзӕй ӕхсын ӕмӕ шахмӕттӕй хъазын. Бӕрӕгбоны уыдысты сывӕллӕтты уарзон мультипликацион нывты хъайтартӕ. Семӕ, куыд сӕ рагон хӕлӕрттимӕ, афтӕ сӕхи дардтой. Алчидӕр мӕм бацӕуы, къам сисӕм. Сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕг кӕнынц. Мӕ мӕн дӕр мӕ зӕрдӕ срухс вӕййы. Уӕдӕ дзы аныхас кӕнӕн уыди англисаг ӕвзагыл дӕр. Ахуыртӕ арӕзт уыдысты хъазты хуызы. Мах уарзӕм английский ӕвзагмӕ, хъазыдыстӕм хъазтытӕй мӕ. Тынг интересно уыди. Бӕрӕгбоны ма сарӕзтой армукъа. Паркмӕ ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон балхӕнын уыдис быд ӕмӕ хъӕдӕй арӕзт дзаумӕттӕ, хъазӕнтӕ, мыдадзтӕ ӕмӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ. Сӕрды фыццаг боныл цин кодтой Дзӕуджыхъӕуы хистӕр кары цӕрджытӕ дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм бакӕсын сӕ уарзондӕр хъуыддаг вӕййы. Хохы цӕрӕм, Джинаге. Мӕ махӕн ахӕмтӕ нӕ уыди, мах ахӕм цӕрдтытӕ нӕ кодтам. Бӕрӕгбон ахицӕн хъӕлдзӕг концертӕй. Абон адӕммӕ цы ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд, уыдон ма бирӕ бонты сӕ зӕрдыл дардзысты. Саулаты Дзерассӕ, Амиран Ампилогов, национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Дзерассӕйы фӕрцы раст цыма мах дӕр парчы атезгъо кодтам, уый хуызӕн Тимур зоны, ды хъӕуккаг лӕппу дӕ, зӕгъ-ма, парчы арӕх вӕййыс? Бынтон арӕх дзы нӕ вӕййын, фӕлӕ уарзын парчы мӕ фӕллад уадзын. Мӕ бинонтимӕ ацӕуын ӕмӕ дзӕбӕх рӕстӕг арвитӕм. Ӕмӕ паркы мадзӕлттӕ чи саразы, уыдон бирӕ сты, фӕлӕ стӕй ӕнӕвдӕлон дӕр сты. Фӕлӕ абон махмӕ нӕ программӕмӕ ӕрбацыд Халиты Зита. Бӕрӕг у, тагъд нӕм кӕй кодта, уый. Ӕвӕццӕгӕн, фӕллад дӕр дӕ. Уе зӕр хорз, фыццаджыдӕр. Фӕллад та куыд? Ницы хуызы мах тынг ахсджиагӕй бацӕттӕ кӕнӕм алы аз дӕр ацы бӕрӕгбонмӕ. Сывӕллӕттимӕ кусын махӕн у тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ мӕнӕ сюжеты куыд равдыстой, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр парк равдыстой, фӕлӕ махӕн абон нӕ площадкӕтӕ иууылдӕр куыстой. Цытӕ сты уыцы площадкӕтӕ, цавӕр фӕзуӕттӕ сты? Уыцы фӕзуӕттӕм хауы набережный Терека, площадь Фонтанов, Терекы раз, кинотеатры водные станцитӕ, бассейнтӕ. Абон бирӕ бакуыстам хи ныхасӕй. Адӕм дӕр сӕм фыццагӕн бирӕ ӕрбацыдис, нӕ? Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм уыди, стод мастер-класстӕ уыдыстам. Сывӕллӕттӕ ӕппӕты гыццылтӕ, уӕлӕ хистӕртӕ дӕр ахӕм цин кодтой, сӕ ныййарджытӕ дӕр. Тынг ӕхсызгон сын вӕййы, мӕнӕ ацы фӕстаг рӕстӕджы сӕ нал къулбадӕг кӕнӕм бӕрӕгбонтӕй, зонут ӕй уӕхӕдӕг цӕй тыххӕй. Ӕмӕ адӕм сфӕлмӕцыдысты сӕ къуымты бадынтӕй дӕр. Стод сывӕллонӕн гыццыл фатеры ма кӕ, ма бавнал, асӕтдзынӕ ӕмӕ ӕддӕмӕ куы рахизынц, уӕд се уӕнгтӕ айвазынц. Стод ма сын абон ахӕм фадат радтам махмӕ. Махӕн нӕ сӕйрагдӕр хӕс вӕййы, цӕмӕй сывӕллон бацин кӕна, худа, марожнитӕ сын байуӕрстам, бирӕ мероприятиты мастер-классты сӕхи равдыстой. Мӕ махӕн уый тынг ӕхсызгон у. Ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ Тимур дӕм хъусы мӕ йӕ сӕры цы фарст ис, уый бамбӕрстон. Лӕвар уыдысты ӕппӕт уыдон? Лӕвар, о. Лӕвар. Лӕвар. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Зита йӕхӕдӕг дӕр саби уыдаид. О, да. Нӕ дӕ фӕнды бафӕрсын? Сон, мӕ дӕ сабибонтӕй та цы хъазтӕй хъазтдӕ? Мӕ куклатӕ дӕр афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ в основном лӕппуйы хъӕзтытӕ кодтам мах. Гудатӕ цыдӕртӕ хуындысты мӕ. Зита, мах нӕ программӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд нӕ бафӕндыдис, цӕмӕй мах дӕр уын викторинӕ саразӕм. Уӕдӕ сымах сывӕллӕттӕн аразут, мах та нӕ. Ӕмӕ экрантӕм ӕртӕккӕ мах нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой сывӕллӕтты къамтӕ. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ хуымӕтӕджы не сты, хуымӕтӕг сывӕллӕттӕ. Ер ацы сывӕллон абон у тынг зындгонд адӕймаг. Базондзынӕ йӕ? Нӕ сӕргълӕууӕг нӕу. Кӕцы йӕ базыдтай? Хуызӕн у. Загътон, бирӕ хъуыды кӕндзынӕ. Мӕхицӕн сцӕттӕ кодтон амонӕн фарстытӕ. Бузныг, дарддӕр кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Сергей Меняйло фыццаг. О, Зынтӕй. Чызг нӕ? Чызг тынг зындгонд. Мӕнӕ телеуынад кусын куы райдыдта, уӕд йӕ фыццаг амонджытӕй уыдис. Диктор. Абон дӕр ӕй адӕм тынг бирӕ уарзынц. Нӕуӕй мӕ бон базонын. Йӕ цӕсгом, йӕ цӕсгоммӕ йын адӕймаг кӕсынӕй дӕр куы нӕ фсӕды. Земфира? О, Хъулаты Земфира. Вообще не похоже. Бузныг, дарддӕр. Раз лӕппуйы дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ базондзынӕ. Зӕгъдзынӕн дын ӕй, театры кусы. Ирон театры. Зындгонд у. А, Битаров. Саша. Ис ма нӕм, хуызист ма нӕм ис? Ацы лӕппу та... Хӕстӕг дӕм у, культурӕйы кусы. Заргӕ кӕны. О, зонын ӕй, фӕлӕ Цӕй? Эдуард? Дауров. О. Да, да. Аивта? О, тынг аивта. Хъыгагӕн, аив. Герман ацы дыууӕ лӕппуйы дӕр абон сты тынг зындгонд. Мияги и Тынг растӕй загътай. Мӕнӕ ма дын Битаров, Битарты Сашайӕн йе мкусӕг. Это Казик? А, нет. Это... Сылгоймаг. О, да? Ерӕй уынын йӕ бантиктӕй. Ус ма йӕ цард... О, Кумаллага. Ерой хъавтӕн цардӕмбалимӕ иумӕ кусын, зӕгъгӕ, Диана Кумалкаты, ӕнӕуи та ма о Черчестӕй. Да, да, да. Черчесты Диана. Ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ нын уыдис. Дӕхицӕн та дӕ къамтӕм дӕхӕдӕг арӕх ӕркӕсыс дӕ сабибонтӕм дзы ӕрмысыс дзы истытӕ? Чи сӕм не ркӕса, ахӕм адӕймаг нӕй. Йӕ къамтӕм чи не ркӕса ӕмӕ чи не рымыса. Ӕмӕ мӕнӕ цыма ӕзнон уыди, адӕймагӕн мӕнӕ тӕф дӕр зонгӕ вӕййы. Афтӕ мӕнӕ цыдӕр до мельчайших подробностей человека, будто мӕнӕ цыма знон уыди цӕгӕйдӕр, фӕлӕ куы акӕсай 20 азы, фондзмӕ 20 азы. Зита, сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон парахатӕй мӕнӕ райдыдтой бӕрӕг кӕнын, фӕлӕ мах гыццылтӕ куы уыдыстӕм, уӕд фылдӕр фыццӕгӕм июны цӕуыл цин кодтам каникултыл, нӕ? Кӕм сӕ ӕрвыстай ды дӕ каникултӕ? Мах-иу хиуӕттӕм, мӕ нанамӕ, бабамӕ ацыдыстӕм хъӕумӕ. Мӕ уым быдыры тута бӕлӕстӕ, цыдӕртӕ, афтӕ. Тезгъо кодтам. Цӕугӕдон та? Да, уый нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Изӕры та пысырайӕн ад. Пысырайӕн? Сарайы къуымты дӕр асур-басур кӕнынц. Ома кӕм уыдтӕ, зӕгъгӕ. Тимур, дӕуыл над искуы уыди? Мӕныл? Ныртӕккӕ над нӕ уадзынц сӕхи. Сфудаг лӕппу нӕ уыдтӕн. Бӕрӕг дыл у? Ӕмӕ ды та кӕм фӕтезгъо кӕныс? Мах та, мах дӕр ацӕуӕм мӕ нана мӕ бабамӕ. Кӕцӕй кӕдӕм ацӕуыс? Уӕвгӕ тынг хорз зонгӕ не стӕм. Радзур ма, кӕм схъомыл дӕ, чи дын, чи сты дӕ ныййарджытӕ? Мӕ ныййарджытӕ мӕ мад у Дзерассӕ, мӕ фыд та Эльбрус. Мӕ зоныс, ныртӕккӕ кӕм бадыс, уый? Зонынц. Кӕд зын афтӕ ӕнхъӕлынц мӕ лагеры дӕр. Загътон сын. Райгуырдтӕн Фарныхъӕуы, ахуыр дӕр кӕн Фарныхъӕуы астӕуккаг скъолайы. Ӕстӕм кълас фӕдӕн. Хъӕуккаг лӕппу, нӕ кусаг лӕппу. Фарныхъӕуы искӕмӕ тезгъо кӕнай, дӕ фӕллад кӕм суадзай, культурӕйы хӕдзар куыд кусы? О, ис дзы ахӕм рӕттӕ дӕр. Ис дзы аллея, Даураты элитӕйы номыл конд. Стӕй уӕдӕ культурӕйы хӕдзар дӕр бирӕ алыхуызон бӕрӕгбӕттӕ дӕр фӕкӕны. Ӕмӕ уым дӕр фӕархайын, кӕм акафын, кӕм дзӕвгар адзурын, кӕм цы. Зитӕ у ӕнӕвдӕлон, мӕ гӕсгӕ нырма парчы омсдӕр хабӕрттӕ ис, нӕ? Парчы ортӕккӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕн мультфильм равдисой, куы рталынг уа, уӕд мӕ уӕ хонӕм, уе ппӕты дӕр рацӕут. Мыййаг, кӕд абон... Кӕмӕй ӕвдисдзыстут уыцы? Ракушкӕй. Ома абон байгом уыдзӕнис ракушкӕ? Ракушкӕ, сезон отдыха, купальный сезон, лагерьтӕ нӕм уыдзӕни скъола. Махмӕ бирӕ адӕм вӕййы сӕрды сывӕллӕттӕ. Ӕрхинайӕн сезон байгом кӕнынӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ арӕзт сты санитарон домӕнтӕ, ирвӕзӕнгӕнӕн адӕм цӕттӕ сты? Ӕнӕ уымӕй мах гом дӕр нӕ баудаиккам, что дӕлӕ китайский нын цы бассейн уыди, уый кӕдӕй хъуыды кӕнут, уӕд аскъуыди, мӕ та дзы ныр норк сӕвӕрдтой. Ӕмӕ уый дӕр байгом уыдзӕн? Уый дӕр байгом уыдзӕн, ӕмӕ уӕ хонӕм, табуафси. Зӕрдиагӕй ӕрбацӕут уӕхинаймӕ. Стыр бузныг дын, нал ӕй тыхсын кӕнӕм, ауадзӕм ӕй нӕ, нырма йӕ куысты разӕй. Стыр бузныг, Зита. Бӕрӕгбоны хорзӕх дӕ уӕд. Бузныг. Мах та уӕ хонӕм рекламӕмӕ. Тӕхынц ӕнӕрынцойӕ ӕвзонг азтӕм, фӕлӕ фӕстӕмӕ куы акӕсай, уӕд ныууадзынц фӕд. Алкӕмӕн дӕр сты алыхуызон. Фӕлӕ ныртӕккӕ нӕ студимӕ цы уазджытӕ ӕрбацӕудзӕн, уыдон уал сӕ царды рӕсугъд фӕд уадзынц. Уымӕн ӕмӕ сты бархионтӕ. Нырма кӕд сӕхӕдӕг сывӕллӕттӕ сты, уӕддӕр сӕ зӕрдӕ агуры иннӕтӕн ӕххуыс кӕнын. Цы хуызы, уый тыххӕй та нын сӕхӕдӕг радзурдзысты. Табуафси. Уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз. Хсызгон нын у абон махмӕ кӕй ӕрбацыдут, уый тыххӕй ма иуӕй абон у сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны бон, иннӕмӕй та сымах уӕхӕдӕг хъахъхъӕнут кӕйдӕрты, цавӕрдӕр куыст кӕнут ӕмӕ уымӕй хӕссут пайда. Цы куыст кӕнут, бӕлвырддӕр ма радзурут. Мӕнӕн мӕ фӕндаг райдыдта дыууӕ азы размӕ. Мӕ дыууӕ азмӕ тынг бирӕ куыстытӕ фӕкодтам. Райдайӕн адӕмты, цыдӕр цӕрӕгойтӕ, субботниктӕ уыдысты. Алы бон дӕр мӕнӕ мах Земфирӕмӕ фӕкусӕм нӕ организациимӕ ӕмӕ нӕ Ирыстоны фӕсивӕд цы и, уыдонӕн цыдӕр хустӕ куы фӕкӕнӕм. Эфира. Ницы дзы. Ӕмӕ уӕд ахуырӕн рӕстӕг ссарут, ахуыр дӕр фӕкӕнут, афтӕ дӕр ӕххуыс дӕр кӕнут, архайгӕ дӕр кӕнут? О, да, бирӕ рӕстӕг, бирӕ рӕстӕг дзы нӕ хъӕуы. Просто иу бон ӕрбацу, баххуыс кӕн, мӕ все. Ӕрмӕст фӕндон. Куы дӕ бафӕнда, уӕд дын рӕстӕг алцӕмӕн дӕр ӕрцӕудзӕн. Ссардзынӕ. Зӕгъӕм, фӕсивӕдӕн ис сӕ мидӕг тынг бирӕ тых ӕмӕ уымӕй куы нӕ пайда кӕной, уӕд дзы хорз нӕ уайы, зӕгъӕм. Тынг раст. Мӕм ис ахӕм фарста. Ер мӕ дӕр фӕнды бархион уӕвын ӕмӕ цӕмӕй райдайон, кӕдӕм ацӕуон, цӕмӕй мӕнӕ Сымах уыдоны хуымӕй, нӕ? Ирыстоны тынг бирӕ организацитӕ. Мах Земфирымӕ Российский союз молодежи стӕм. Мӕнӕ Милан та ресурсный центр. Ма тынг бирӕ организацитӕ. Ма цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Цӕмӕй кусӕм, уымӕй. Ресурсный центрӕн йӕ фыццаджыдӕр куыст у бархиондзинад. Мах та стӕм ӕхсӕнадон организаци. Мах, махмӕ дӕр ис волонтертӕ, фӕлӕ мах фӕкӕнӕм ӕххуыс организатортӕн. Ресурсный центр та вӕййы организатор, йӕ бон у уӕвын. Мӕгер кӕмӕн баххуыс кодтат, уӕвгӕ уӕ фыццаг ӕххуыс мӕнӕ уӕ зӕрдӕ цӕмӕй барадис, уый бакодтон, мӕм нӕ схорз уыдис, мӕ дзы раппӕлдтӕ дӕхиуӕттӕн, дӕхи дӕхӕдӕг зӕгъӕн ис, мӕ дыл базыртӕ разадис уыцы ӕххуысы фӕстӕ. Ой, цы уыдис, алкӕмӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕхи истори ис, нӕ? О, да. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн. Исты дзӕбӕх бар куы бакӕнай, уӕд дӕ зӕрдӕйӕн ахӕм ӕхсызгон вӕййы. Маман иу истори радзур уыцы дзӕбӕх хъуыддӕгтӕй. Бирӕ историтӕ афтӕмӕй. Мах нӕ командӕимӕ субботник нӕм уыди. Мӕ райгуырӕн хъӕу Ног Бӕтӕхъойы хъӕу. Мӕ дзӕбӕх бафснайдтам, цыдӕртӕ акодтам, скам сӕ кодтам, видео, алцыдӕр. Мӕ мӕн рӕстӕг афтӕ дзӕбӕх Арвыстат? О, арвыстам. So, дзӕбӕхӕй бакуыстам, рӕстӕг дзӕбӕх арвыстам, ма ацыдыстӕм, мӕ физонӕгтӕ бахордтам. Баротай ма. Ома удынцойдзинад ӕмӕ ма ноджыдӕр кӕрӕдзимӕ кӕй ныхас кодтат, кӕй архайдтат. Ома уыцы куыстыл бауый вӕййӕм, бинонтӕ свӕййӕм. Маротӕй ма уый у мӕнӕ Зӕгъут-ма, ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ барӕй бацӕуынц бархион организацитӕм, цӕмӕй сын уый фӕстӕ уый уа ӕххуыс кӕдӕмдӕр бацӕуын? Ахӕм дӕр и. Нӕ уымӕй. Уым ӕвзӕр мӕмӕ гӕсгӕ ницы, уый тыххӕй мӕ ӕхсӕнадон кусай, мӕ ххуыс куы кӕнай, уӕд адӕймаг фыццаджыдӕр цыфӕнды фӕндтимӕ бацу, уӕддӕр хуыздӕр кӕныс. Ӕмӕ уый дӕтты стыр тых. Цӕгӕй. Ӕз, зӕгъӕм, мӕ куыст райдыдтон, мӕ бархион куыст райдыдтон «Волонтеры Победы». Уым мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уый тыххӕй мӕ уӕддӕр хистӕр, хистӕр адӕм семӕ кусын у тынг ӕхсызгон. Уый тыххӕй мӕ уыдон дӕттынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Уыдон ацыдысты сӕ царды бирӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй райдыдтон мӕ дарддӕр ацыдтӕн. Зӕгъӕм, мӕ бацыдтӕн уже РСМ-мӕ. Ерын мах кусӕм, ис нын нӕхи программӕтӕ, кусӕм алы радмӕ фӕсивӕдимӕ. Ӕмӕ азӕй-азмӕ нӕ фӕсивӕд кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр бархионы мидӕг. Милана, раст нӕ уыдзӕн, дӕуӕн ныхасы бар куы нӕ раттӕм, ресурсон центр цы архайд кӕны? Махӕн нӕ ресурсный центр. Нӕ ресурсный центр нӕ хуыйны, фӕлӕ Доброволец Кавказа. Фӕлӕ Ома уӕ архайд Кавказыл парахат кӕны? О, нӕхъӕн Кавказыл. Алы регионы дӕр нын нӕхи организаци. Мӕнӕ ацы мӕй мах ресурсный центр ахицӕн кодтам цалдӕр подразделенийы, кӕцытӕ алкӕцы адӕм дӕр ахицӕн кодтой сӕхи ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уыдон кӕнынц. Уый... Дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Ӕцӕгӕн дӕу дӕр уый фӕнд бафӕрсын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы, субботниктӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд. Алкӕдӕм дӕр ацӕуӕм, бафснайӕм дзӕбӕх, мӕ сыгъдӕг вӕййы фылдӕр хай. Ноджыдӕр ма зӕронд адӕмӕн тынг дзӕбӕх ххуыс фӕкӕнӕм. Девятый мая особенно алы хӕдзармӕ дӕр ацӕуӕм, баххуыс сын кӕнӕм, кӕмӕн ӕфснайын хъӕуы исты, кӕмӕн хостӕ, хӕринаг хъӕуы лхӕнын. Мӕ сӕм ацӕуӕм, мӕ нӕхи хцатӕй сын балхӕнӕм, цы сӕ хъӕуы, уый мӕ сын ӕрбахӕссӕм. Уый тынг хорз у. Уый хорз у. Ӕмӕ зӕгъут-ма, фӕстаг азты мӕнӕ пандемия куы апарахат ис, стӕй ма ноджыдӕр цаутӕ зонут сӕ, уӕд уӕ куыст фылдӕр фӕцис? Ома уе ххуыс фылдӕр бахъуыдис, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн? Мӕн тынг куыст бахъуыди. Мӕнӕ пандемия мын куы райдыдта, уӕд нӕ бон нӕ уыди ветеранты мидтӕм цӕуын. Фӕлӕ мӕ волонтертӕ, кӕцыты тынг фӕндыди ацӕуын, уыдонӕн зын нӕ уыди. Маскӕтӕ скодтой, перчаткӕтӕ скодтой, мӕ сӕм бацыдысты. Мӕ сӕ рудзынгӕй дӕр фарстой, цы уӕ хъӕуы именно. Мӕ сын афтӕ гӕххӕттыл ныффыстой, цы сӕ хъӕуы, ма цы сты, цы балхӕдтой. Уый тынг хорз у. Дӕумӕ ма исты фарст ис? No. Зӕгъ сын ӕй. Схъӕр сын ӕй кӕн, дӕ хъуыдытӕ сын зӕгъ. No, ницы ницы фарста мӕм. Фӕнды ма дӕ бацӕуын? Уӕдӕ ӕнӕмӕнгӕй. Ӕрсӕм хъусын ӕмӕ афтӕ ӕз дӕр мӕнӕ Сразӕнгард дӕ, О, ӕз дӕр мах дӕр мӕнӕ куы фӕархайӕм, куы фӕсыгъдӕг кӕнӕм субботникты, уӕд зӕрдӕ барухс вӕййы, бахъӕлдзӕг вӕййы, уымӕн ӕмӕ срӕсугъд вӕййы ӕмӕ цӕгӕйдӕр Фарны хъӕуон вӕййы ахӕм изӕр бонтӕ фефснайут? Фефснайӕм фарстӕм маймӕ ацӕуӕм цыртдзӕвӕнтӕм, уым бафснайӕм. Ома ды цӕдисмӕ нӕ хауыс, фӕлӕ уыцы куыстытӕ кӕныс. Уыцы куыстытӕ дӕр кӕнын. Хорз. Стыр бузныг уын, уӕ къухы фылдӕр бафтӕд ӕмӕ абон у сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр хъахъхъӕд куыд цӕуат, стӕй цы арфӕйаг хъуыддаг кӕнут, уый фидӕнмӕ рӕсугъдӕй куыд цӕуа. Бузныг уын. Бузныг. Стӕй ма мӕм иу фарст ис, нӕма уӕ уадзын. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, Сывӕллӕтты хъахъхъӕнынц ма цӕмӕй хъӕуы? Абон сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон нӕ, мӕ сымахмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕнын цӕмӕй хъӕуы? Дзӕбӕх дзуапп у. Ирон рӕстӕджы нӕ сывӕллӕттӕ сты, зӕгъӕм, тӕссаг фӕндагыл. Уый тыххӕй ма ис бирӕ информаци, кӕцы ис алкӕмдӕр. Ма алцӕмӕй дӕр нӕ бахъахъхъӕндзынӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр алцыдӕр цӕуы бинонтӕй, ӕвӕццӕгӕн. Бинонты дӕ сывӕллонӕй куы хъахъхъӕнай, зӕгъӕм, йӕ хъуыды йын раст фӕндагыл куы ӕвӕрай, уӕд царды мидӕг йӕхӕдӕг дӕр хъахъхъӕд цӕудзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ома, иуӕй сӕ хъӕуы хъахъхъӕнын социалон хызӕгтӕй, иннӕмӕй та сын раст хъуыдытӕ сӕ сӕры ӕвӕрын, нӕ? Сӕ мидӕг. Сӕ зонды. О, сӕ зонд хъуамӕ уа раст фӕндагыл. Милана, ды та дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕнӕ ерын, например, Инстаграмы куы фенай, алы посттӕ, мӕ дзы куы фенай, мын ацы школьник ацыди, скъоладзау ацыди ӕмӕ йӕ къласагы амардта. Ерын уымӕй сси хорз. Мӕ Мӕнӕ Земфира куыд загъта, социальные хъӕуын хъахъхъӕн ӕмӕ вообще ӕддӕмӕ сӕ сӕ хъӕуы. Ерун зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ ис, уӕд сӕ дӕр нӕ рауадзиккат, сӕ телефонтӕ дӕр сын байсиккат. Нӕ. Просто ӕддӕмӕ куы ацӕуис изӕрӕй, уӕд тынг опасно вӕййы. Кӕм машинӕтӕ, кӕм цы. Ды та цӕмӕй бахъахъхъӕнис? Дӕуӕн ис кӕстӕртӕ, нӕ? Ис мӕм кӕстӕр хо. Нӕ цӕмӕй хъӕуы хъахъхъӕнын? Ернӕм сыхы куыйтӕ дӕр и, мӕ уыдонӕй дӕр кӕнӕ вӕййы афтӕ мӕ сывӕллӕттӕ хъазынц мӕ кӕрӕдзийы исты бахъыгдардтой кӕнӕ змис бакалдтай цӕстмӕ кӕнӕ цы. Ну, афтӕ дӕр вӕййы хъазгӕйӕ. Кӕнӕ йӕхӕдӕг дӕр нырма сывӕллон гыццыл ӕрыгон ӕмӕ дзырдтӕ не мбары ӕмӕ цы хъӕуы, цы нӕ хъӕуы. Ӕмӕ йын уыдон амонын хъӕуы. Йӕхицӕй дӕр хъахъхъӕнын хъӕуы. О, йӕхицӕй дӕр хъахъхъӕнын хъӕуы. Бузныг. Уӕдӕ махӕн нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алиса ацы фарст радта сывӕллӕттӕм дӕр, стӕй хистӕртӕм дӕр ӕмӕ йын цымӕ цавӕр дзуапп радтой, байхъусӕм ӕм. Тӕккӕ сывӕллӕттӕм мӕнӕ хосы электронкӕтӕ чи сты, мӕн ӕнцон балхӕнын сты. Мӕ сӕ ӕлхӕнынц мӕ уыдоныл абадынц. Ӕнӕгъдау бинойнаг куы уа хистӕр, уӕд йӕ сывӕллонӕй ӕнӕгъдау схъомыл уыдзӕн. Афтӕ нӕу? Фыццаджыдӕр хӕдзармӕ рацӕугӕйӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕ ӕгъдауы кой кӕной. Машинӕ дӕр, бандитты дӕр. Сывӕллӕттӕ сывӕллӕттӕ сты, ӕмӕ уыдоны хъӕуы раст фӕндагыл аразын, уыдоны хъӕуы хъомыл кӕнын. Уыдон сӕхимӕ кӕд райсой царды хорздзинӕдтӕ, сӕ фыдӕлты хорздзинӕдтӕ, цӕмӕй удӕй сыгъдӕг уой, рӕсугъд уой, раст уой, афтӕ куы нӕ уой, уӕд сӕ уый фӕстӕ цы рауайдзӕни? Лӕбурджытӕ, давджытӕ, чъизи адӕм, ӕвзӕргӕнджытӕ ӕмӕ нӕ уый хъӕуы? Нӕ хъӕуы. Сама ток на махуы. Сывӕллӕтты хъӕуы гыццылӕй махуыр кӕнын. Ӕгъдауыл ахуыр кӕнын, нӕ ирон ӕгъдау хъуамӕ сафгӕ ма кӕнӕм. Хъӕуы нӕ проблемӕ, стӕй сахуыр кӕнын хъӕуы ирон ӕвзагыл куыд ныхас кӕной се ппӕт дӕр. Артма цӕмӕй ма Сувӕллӕнттӕмӕ кӕсун гъӕуй, ӕма лӕгъуз компанимӕ ку бахаунцӕ, сувӕллон первым делом е мбӕлттӕмӕ кӕсгӕй. Ӕндӕра ба е мбӕлттӕ куд ӕнцӕ, е уӕхӕн суодзӕй, ма сӕмӕ кӕсун гъӕуй. Розеткӕтӕй. Сывӕллӕтты хъахъхъӕнын хъӕуы фыдбылызӕй, ӕвзӕрниздзинӕдтӕй, нафонты куыд нӕ рацу-бацу кӕной, ӕмӕ сӕм кӕсын хъӕуы. Артӕй. Адӕмӕй. От общества в целом. Алисӕйӕн бузныг ӕнцон фарст нӕ радта, сывӕллӕтты хъахъхъӕнын цӕмӕй хъӕуы. Цыма цы хъуыды кӕны, уый тыххӕй та нӕ бирӕсывӕллонджын мад Майрӕмхъуаты Каринӕ та Хъыргъаты мыггагӕн фондз фырты ӕмӕ иу чызг чи балӕвар кодта, уый. Фӕлӕ уал фыццаджыдӕр куы базонгӕ кӕнис, дӕхӕдӕг дӕр цы рӕсугъд кӕстӕртимӕ ӕрбацыдтӕ, уыдоны нӕмттӕн куы радзурис, хъуыды та сӕ куыд бакӕнут? Хорз, дзагдӕр. Адон Дзабо, Дауыт Сослан, Сӕрмӕт, Ӕрсӕмӕг, Марсалан. Сӕ нӕмттӕ, ахӕм нӕмттӕ сын чи сывӕрдта? Чи сын ссардта уыйас нӕмттӕ, нӕ? Ну, алкӕмӕн дӕр, йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Дзабойӕн йӕ ном сывӕрдта йӕ фыды ӕмбал. Йӕхӕдӕг дӕр уыцы ном хӕссы, мӕ йын уыцы ном радта. Дзамболат нӕ, фӕлӕ Дзабо. Дзамболат нӕу Дзабо, рагон ирон ном. О. Дауыт Сослан. Дауыт Сослан та сывӕрдта йӕ фыды фсымӕр. Тынг бирӕ ӕвзӕрстой ном, тынг бирӕ йыл фӕхъуыды кодтой ӕмӕ уыцы номыл ӕрлӕууыдысты. Сӕрмӕтӕн дӕр уый сывӕрдта йӕ ном. Арсӕмӕг ма Арсӕмӕгӕн та мӕ раст зӕгъгӕйӕ йӕ хъуыды дӕр нал кӕнын, афтӕ иумӕ рбадтысты. Ӕртӕккӕ дӕм йӕ номы фӕрӕг кӕд кӕсы, уӕд афонмӕ смӕсты. Стӕй Арсалан. Арсалан. Арсаланыл та йӕ фыд сывӕрдта. Чызг та цы хуыйны? Агуында. Агуында. Лӕппутӕ ма цӕмӕй уарзут кусын, цытӕ фӕкӕнут уӕ Ома уӕ рӕстӕг куыд ӕрвитут? Рӕстӕг куыд ӕрвитут иумӕ? Цытӕ фӕкусут? Ну, ӕз-иу в основном тренировкӕтӕм цӕуын ӕмӕ-иу фӕхъазын гитарӕйӕ. Цавӕр тренировкӕтӕ сты? Тренировкӕтӕм цӕуын папӕмӕ, дзюдомӕ, джиу-джитсу, смешанный идет. Дӕ фыд у тренер? О. Ма искуыдтӕ, исты фӕлварӕнты, Ерысты. Ерысты, о. Миййаг? О. Ма рагӕй цӕуыс? Ну, куыд зӕгъон, иу ӕхсӕз азы точно цӕуын. Иннӕтӕ та? Иннӕты нӕ фӕнды? Иннӕты демӕ нӕ кӕныс? Дзабо, Сӕрмӕт, Арсарсан иууылдӕр кӕнынц махимӕ тренировкӕтӕ. Ома иууылдӕр спортмӕ ӕмхиц сты. Фӕлӕ ма ӕз мӕнӕ Дзабойы фенын дӕу дӕр йемӕ федтон знон дӕр алыхуызон мадзӕлтты заргӕ дӕр кӕнут. Ӕви ды нӕ зарыс? Нӕ, ӕз нӕ зарын. Дзабо зарыны? Дзабо радзур ма уый та куыдз курдиаттӕм куыд фӕзынд? Дӕ микрофоныл хӕрдмӕ хӕц. Микрофон дӕхимӕ. Мама бафӕрс. Зарыны курдиаттӕм куыд фӕзынд, кӕд ӕмӕ ды спортмӕ цыдтӕ? А, папа-иу гыццыл куы уыди, уӕд ӕй гитарӕйыл цӕгъдын фӕндыди. Мӕ ничи уагъта гитарӕмӕ. Тренировкӕ дам кӕ. Мӕ мӕ уӕд папа трениров на мӕ уӕд папа гитарӕмӕ радта мӕн мӕ нӕ даккой. Ома йӕ бӕллиц сыххӕст кодта сымахыл, нӕ? О, Сӕрмӕт дӕр гитарӕмӕ цыди, фӕлӕ йын йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди мӕ йыр нал цӕуы. Сӕрмӕт, уӕдӕ ды та кӕдӕм цӕуыс? Кӕдӕм цӕуй? Иннӕ тренировкӕтӕм цӕуын вольный борьбамӕ. Ома, уыдон цы дӕ фыдмӕ нӕ фӕлӕ ма ноджыдӕр ӕндӕр тренировкӕтӕм? Мӕ фыдмӕ ӕмӕ иннӕ тренировкӕтӕм. Музыкалон хабӕрттӕй ды никӕдӕм цӕуыс? Нӕ. Уӕхтӕ ус хабӕрттӕй нӕ? Ӕркӕд гӕнӕн ис, уӕд ма Каринӕмӕ Стӕй мӕм иу фарста ис. Мэр хистӕр куыд хистӕр Дзабо дӕумӕ фарста. Куыд хистӕр фсымӕр хъуамӕ хъахъхъӕна, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕрты хъуамӕ сӕ амона, куыд хъӕуы, цы хъӕуы. Истӕм ахӕм ахӕм миниуджытӕ уым и сымахмӕ? Уӕдӕ ис. Вӕййы ахӕм кӕстӕртӕ-иу искуы фӕрӕдийынц, исты кӕмдӕр раст дзуапп нӕ фӕдӕттынц, кӕнӕ-иу Афӕддаг кӕнынц. Уӕд та-иу сын бацамонын хъӕуы. Ӕмӕ кӕд сӕхи дарын нӕ зонынц, уӕд замечание, естественно, ну. Наддӕр слауай. Бынтон афтӕ Уӕвгӕ спортивон ерыс, спортивон мадзӕлттӕм чи фӕцӕуы, уый нӕ фӕархайы йӕ тых равдисыныл, ӕдзухдӕр архайы ныхасӕй нӕ баныхас кӕн, бамбарын кӕн. О, вӕййы ахӕм афтӕ дӕр. Уже хъуамӕ мӕнӕ хъуамӕ фӕхыл уай, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ахӕм моментты дӕр уӕддӕр хъуамӕ Дӕхиуыл фӕхӕцай, нӕ? Ого. Карина, Ӕмӕ ер куыд загътат, афтӕ уӕм кӕстӕр хо дӕр и Агуындӕ, зӕгъгӕ, ма цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уӕм и Агуындӕмӕ? О, Агуындӕ, уе ппӕт кӕстӕр у, нӕ? Ӕмӕ цас ӕй уарзут? Ныхӕстӕ йӕ зӕгъӕн ис, Ныхӕстӕ йӕ ис зӕгъӕн, о. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ зоныс, куыд ӕй уарзыс, уый гӕрон у, нӕ зӕгъай, дӕу фӕнды зӕгъын? Постоянно дӕр нӕ къухтӕй Нӕ исут, нӕ? Куы иумӕ вӕййы, куы иннӕмӕ. В основном нанамӕ фӕцӕуы. Нанаймӕ вӕййы? Нанайы фылдӕр никӕй уарзы. Нанайы чызг уый, нӕ? Карина, фондз лӕппуйы нымайӕм, миййаг куы иу чызг. Уӕвгӕ та хӕдзары цал бинонтӕ стут, цал ис? Ну, ӕдӕппӕтӕй хӕдзары цӕрӕм 16 адӕймагӕй. Иу хӕдзары? Иу хӕдзары, о. Сывӕллӕттӕ нын ӕдӕппӕт сты фараст. Файнустӕ цал стут? Дыууӕ файнусты стӕм. Дыууӕ чындзы мӕ фараст хъӕбул. Ирой амонджын нана ӕмӕ амонджын баба не сты. Ды куыд ссарыс рӕстӕг, алчидӕр мӕ нӕ загъта, гыццылтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕма афтӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕртӕ сывӕллонимӕ дӕр ратӕх-батӕх кӕны. Знон дӕр дӕ федтон иу мадзалы, иннӕ мадзалы. Абон дӕр кӕмдӕрты архайдтат, нӕ? Абон кӕмыты уыдыстут? Абон сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон нӕу, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕ рӕтты уыдис цыдӕр бӕрӕгбонтӕ, цыдӕр мероприятитӕ сарӕзтой ӕмӕ уым архайдтой, чи зарыди, чи доулийӕ цагъта, чи гитарӕйӕ цагъта. Сценкӕты дӕр вӕййынц? Сценкӕты, о, знон дӕр архайдтой ӕмӕ республикӕйы фыццаг бынат бацахстой. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм вӕййы, дӕ хъӕбул афтӕ размӕ куы цӕуа, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дӕ тых, ды цы рӕстӕг хардз кӕныс, цы тых сын дӕттыс, уыдон дзӕгъӕлы не сты? Циндзинад ӕндӕр ма цы хъуамӕ карын уа, ӕнкъарын. Рӕстӕг та кӕм ссарыс, уыйас рӕстӕг? Мӕ куыд бамбарын кӕнон, мӕ нӕ райсом уымӕй байдайы раджы сыстынц, фыццаг хъуамӕ зарядкӕ скӕной, ӕнӕмӕнг иуылдӕр рацӕуынц уынгмӕ. Зарядка кӕнынц. Уый дӕ тиу сывӕллӕттӕ. Уыдон та цал сты? Уыдон сты дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ иу чызг. Иууылдӕр иумӕ ӕмбырдӕй зарядкӕмӕ рацӕуынц, зарядкӕ скӕнынц, стӕй уӕд завтрак, стӕй уӕд скъоламӕ ӕмбырд. Скъоламӕ сӕ аласӕм, фӕстӕмӕ хӕдзармӕ раздӕхӕм. Скъолайы та Цалынмӕ скъолайы вӕййынц, уӕдмӕ та хӕдзары исты куыстыты архайын. Горӕты ахуыр кӕнынц, нӕ? О, спорт скъолайы. Мӕ файнусты сывӕллӕттӕ та 38-й скъолайы. Ага. Рӕстӕг бирӕ. Мӕ уӕд Агундӕн рӕстӕг ссарыс, цӕмӕй ма уый дӕр арӕвдауай. Нӕм чи фӕкӕса, ахӕмтӕ дӕр нӕм бирӕ нанатӕ, дедушкӕтӕ, бабушкӕтӕ иууылдӕр архайынц, цӕмӕй хорз сывӕллӕттӕ рауайой, иууылдӕр иуыл кусӕм. Дӕхи амондджын хоныс, ӕвӕццӕгӕн. Тынг. О. Дӕ телефон дын куы агуырдтон, фыццаджыдӕр зонын дӕ де фсины мӕ уый бацагуырдтон. Ӕмӕ мӕм дӕ телефон куы рбарвыста, уӕд дзы фыст уыдис Габули Карина. Афтӕ уӕ хоны? О, хӕдзары дӕр нӕм афтӕ дзуры. Маммӕ дӕр, мӕ файнустмӕ дӕр. Федтай, Тимур, ӕнгом бинонтӕ, дам, цард дарынц, уый ӕцӕг у. Уына хъусын, уӕ сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх дзурынц иронау. Уый бинонтӕй цӕуы, стӕй ма афтӕ дӕр нӕ фӕзӕгъынц, рӕвдауӕндонмӕ сӕ куы раттӕм, уӕд нал фӕдзурынц. Куыд ӕй зоныс, ӕппӕты фыццагдӕр бинонтӕй цӕуы. Сывӕллон цы рахӕссы, уый йӕ хӕдзарӕй рахӕссы. Махмӕ хӕдзары иуылдӕр иронау дзурынц. Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕнӕ фылдӕр уырыссагау дзурӕм. Нӕ, уырыссаг ныхӕстӕ дӕр вӕййы не хсӕн, фӕлӕ фылдӕр иронау. Йе рӕвдауӕндонты тыххӕй та мӕ бон цы зӕгъын у, мӕнӕн ӕртӕ хистӕры рӕвдауӕндоны никуы уыдысты, фӕлӕ дыууӕ кӕстӕры 177 рӕвдауӕндонмӕ мын цӕуынц. Цыдысты. Ныр ацы аз уже суӕгъд сты уырдыгӕй дӕр скъоламӕ цӕуынц. Ӕмӕ уым цыдысты полилингвалон группӕмӕ. Уым дӕр сӕ воспитательтӕ тынг архайдтой. Мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, скӕнынц уыцы группӕтӕ, фӕлӕ дзы нӕ архайынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бирӕ хатт афтӕ уыди, мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы-иу рӕвдауӕндонмӕ раздӕр ӕрбацыдтӕн. Мӕ-иу куы бахызтӕн, уӕддӕр группӕйӕ ныхасыдтӕн ӕмӕ нӕ хъуысы, мӕ-иу бадтысты иронау-иу аргъӕуттӕ сын дзырдта сӕ воспитатель. Цыдӕр ног ныхӕстӕ-иу сын бацамыдтой, мӕ-иу афтӕ дисгӕнгӕ рацыдысты, мӕ-иу сӕхӕдӕг дӕр дзырдтой, мӕнӕ абон та ахӕм ныхас базыдтам, абон та ахӕм ныхас. Мӕ уый ӕртӕккӕйы рӕстӕджы, ӕртӕккӕйы дуджы мӕнӕ не взаг сӕфы, зӕгъгӕ, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм группӕтӕ тынг пайда хӕссынц. Каринӕ мӕм иу фарста дӕумӕ уыдзӕн. Ер уыйбӕрц сывӕллӕттимӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн бафӕллайыс ӕмӕ мӕм зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, бон дӕргъы кӕд бамбарыс, бафӕлладтӕ уый мӕнӕ мах стӕм цыппар сывӕллоны, ӕртӕ фазоны, стӕй кӕстӕр чызг у. Мэр мӕ мад дӕр бафӕллайы, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр зын у кӕстӕртимӕ. Кӕстӕртимӕ у хӕринаг кӕнын, уыцы хабӕрттӕ тынг бирӕ ма фӕллайы. Мэр ды та кӕд бамбарыс мӕнӕ бафӕлладтӕн, зӕгъгӕ. Ага, ердынӕй раст куыд зӕгъон. Ӕвӕццӕгӕн, уый бамбарынмӕ дӕр рӕстӕг нӕ вӕййы раст зӕгъгӕйӕ. Дӕ мадӕн дӕр Каринӕйы хуызӕн хорз ӕфсинмӕ файнустис, иумӕ цӕрынц? Уӕдӕ, уӕдӕ, дзӕбӕхӕй иумӕ цӕрынц. Ӕгайтдӕр ма, ӕгайтдӕр ма. Кӕрӕдзи мбаргӕ дзӕбӕх. Ома бинонтӕ кӕрӕдзимӕ куы кӕсой, цӕрын дӕр ӕнцондӕр у. Дӕуӕн стыр бузныг, Карина, Ирыстонӕн, фыццаджыдӕр Хъыргъаты мыггагӕн ахӕм суинаг лӕппутӕ кӕй балӕвар кодта, иу иннӕмӕй рӕсугъддӕр, иу иннӕмӕй зондджындӕр, сӕ тых, сӕ хъару, курдиатджындӕр, о, раст зӕгъыс. Ӕмӕ Ирыстоны фидӕны, канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ дӕрдтыл сӕ ном фидӕны куыд айхъуыса, ӕмӕ сӕ мах дӕр сӕрбӕрзонд куыд уӕм, нӕ? Уӕлдай бузныг та дын уымӕн, ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕй дзурынц. Ныртӕккӕ сабитӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕныл чи архайы, ахӕм рӕвдауӕндӕттӕ дӕр ис, ӕмӕ сӕ иуы уыдис нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕмӕ. Бакӕсӕм, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ. Сымахӕн та зӕгъӕм стыр бузныг ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Уӕ къухы бафтыд алцыдӕр, уӕ фӕндтӕ, уӕ нысантӕ, уӕ бӕллицтӕ, уӕ нысантӕ дзӕбӕх уӕд. Бузныг уын. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны сӕйраг нысан у адӕмӕн бамбарын кӕнын, алы сабийы хъысмӕт дӕр хъуыдыйаг кӕй у, уый. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ сывӕллоны йӕ фыццаг азты цӕуыл сахуыр кӕнай, уый ӕвдисдзӕн йӕ царды дӕр. Уый хорз ӕмбарынц хъомылгӕнджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм рӕвдауӕндоны сабитимӕ бацӕттӕ кодтой ирон ӕвзагыл гом урок уазӕгуаты нанамӕ. Мах равдыстам гом ахуыр, кӕцыйы нӕ сывӕллӕттӕ тынг рӕсугъдӕй равдыстой информацион технологийыл куыд кусӕм, уый. Уыдон радзырдтой нанайы цӕхӕрадоны цас диссаджы халсартӕ зайы. Уыдон радзырдтой, цавӕр уалдзыгон дидинджытӕ зонӕм, уалдзыгон афӕдзы афонтӕ, уалдзӕджы рӕсугъддзинӕдтӕ, цӕмӕй у рӕсугъд уалдзӕг, цӕмӕй фидауы уалдзӕг. Рацӕут ма мӕ къонатӕ, рацӕут. Кӕдӕм ацыдыстӕм? Елхотмӕ. Елхотмӕ ацыдыстӕм? Мӕнӕ диссаг, мӕ нана нӕ размӕ куы нӕ рацыди. Ныййарджытӕй уӕлдай ма гом урокмӕ ӕрбацыдысты уазджытӕ иннӕ рӕвдауӕндӕттӕй. Хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты ирон ӕвзагыл ахуыр кӕнын стыр амонд у. Горӕттаг сывӕллӕттӕн та мадӕлон ӕвзаг рӕвдауӕндоны ахуыр кӕнын уӕлдай ахсджиаг у. Ахӕм ахуырты фӕрцы хъомылгӕнджытӕ сабиты зӕрдӕтӕ байдзаг кӕнынц сӕ ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕй фӕнды уыдонӕй. Стыр хӕс ӕвӕрд ис хистӕртыл, фидӕны ӕхсӕнады скондӕн бындур абон ӕвӕрынц. Ӕлборты Алиса, Александр Левченко, Тыджыты Марианна сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Тимур, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ ма ӕндӕр къордты фӕархайыс, ома уӕлӕмхасӕн цавӕрдӕр хъуыддӕгты? Уӕдӕ мӕнӕн бирӕ куыстӕй фӕархайын. Ер Ома фосмӕ базил, уыдоны кой нӕ кӕнын. Уыдон ӕнӕмӕнгӕй, уӕдӕ уыдон о, фӕлӕ аивадон сфӕлдыстад. Аивадимӕ тынг хӕстӕг дӕн. Ӕз нӕ культурӕйы хӕдзары фӕцӕуын кафджытӕм дӕр. Стӕй ма Беслӕны та фӕцӕуын Беслӕнмӕ нывгӕн скъоламӕ дыккӕгӕм аз Уӕд ӕртӕккӕ Виланы ӕнды хорз тӕрхон скӕндзынӕн. Хорз. Ӕмӕ дӕ ердӕм ацы фарст хуымӕтӕджы нӕ радтон, уымӕн ӕмӕ нӕ иннӕ уазӕг у Пагӕты Фатимӕ. Хуымӕтӕгӕй йӕ зӕгъон тыххӕй ӕмӕ йӕ Ирыстоны чи нӕ зоны, ахӕм нӕй тыххӕй ӕмӕ йӕ зӕрдӕ радта театрӕн, йӕ зӕрдӕ радта сывӕллӕттӕн, сӕ хъомыладӕн, сӕ раст хъомыладӕн. Ӕмӕ цы архайд кӕны, уый мӕ нӕ фӕнды базонгӕ уӕвын. Ир кӕм кусы, уый дӕр ӕй бафӕрсӕм, ӕвӕццӕгӕн. Фатимӕ, де зӕр хорз. Федтай цы дзӕбӕх суинаг амонӕг бадабон мӕнӕн мӕ цуры. Время. Уӕллӕйсагдӕр заманай лӕппу. Ахӕм лӕппутӕм кӕсгӕ та, ӕвӕццӕгӕн, домӕ дӕр цыдӕр хъуыдытӕ ӕрцӕуы та фӕзӕгъыс, уыцы мадзалмӕ саразын хъӕуы. Цӕуыл кусыс ныртӕккӕ? Ныртӕккӕ уый ӕнцон фарст нӕу. Цӕуыл кусын ныртӕккӕ? Ныртӕккӕ бирӕ цӕуылдӕрты кусын, уый тыххӕй ма сывӕллӕттимӕ дӕр ма мӕм цалдӕр къорды кар адӕмимӕ дӕр мӕм цалдӕр къорды театралон къордтӕ, стӕй ма архайӕм цалдӕр, куыд фӕзӕгъынц, афтид театралон хабӕрттӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма ныртӕккӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, театралон педагогикӕмӕ адӕм сӕ цӕст ӕрдардтой ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр сабыргай-сабыргай адӕмӕн ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй ма алы скъолайы дӕр фаронӕй нырмӕ райгом и иу театралон къорд. Мӕнӕ раздӕр-иу дзырдтой кружок, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ, фӕлӕ къорд. Ӕмӕ къорд ӕмӕ кружок уыдон алыхуызон, уыдонмӕ алыхуызон бавналӕнтӕ и. Зӕгъӕм, афтӕ фӕзӕгъынц, ер цы у, сывӕллӕттимӕ бакус, ратт сын ӕмдзӕвгӕтӕ, сахуыр сӕ кӕныс, рацӕудзысты сценӕмӕ ӕмӕ дарддӕр сӕхи равдисдзысты. Ома зынӕй цины? Зынӕй дзы ницы зӕгъгӕ. Фӕлӕ театралон педагогикӕ кӕй хонынц, уый уыцы куыст нӕу. Уый мӕнӕ афтид ӕмдзӕвгӕты сахуыр кӕныны куыст нӕу, фӕлӕ ма адӕймагӕн йӕ миддуне цӕмӕй хъӕздыгдӕр фӕуа, уыцы куыст кӕнӕм мах ныртӕккӕ. Цӕмӕй сывӕллон йӕхи раргом кӕна, йӕ миддуне раргом кӕна. Абоны цард та уый ӕнӕмӕнг хъӕугӕ куыст у. Ӕнӕмӕнг уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр рдӕг Афтӕ, хъыгагӕн, рӕстӕг йӕхи домӕнтӕ хӕссы ӕмӕ се ппӕт ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ дзургӕ дӕр нал кӕнынц, сӕ бон дзурын дӕр нал вӕййы. Бонизӕрмӕ фӕкусынц, ӕхсӕвӕй хӕдзармӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ ма цӕуыл дзурой, сывӕллон схуыссыдмӕ фынӕй кӕны. Мах та, махӕн та ахӕм фадат ис. Ӕмӕ сывӕллоны зӕрдӕимӕ аныхас кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ Сывӕллӕттӕм бынтон лӕмбынӕг касти, уый тыххӕй ма интернеты тыгъдады бирӕ цыдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ ссарынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы сӕ бавӕрынц, ӕмӕ цӕмӕй раст фӕндагыл цӕуой, уый тыххӕй мах архайӕм. Ома дӕ бон у сывӕллонӕн йӕ рӕзгӕ удмӕ йӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсын? О. Хорз хъуыддаг. Цӕмӕй рӕствӕндагыл цӕуа. Афтид рӕствӕндагыл нӕ, фӕлӕ ма цӕмӕй ӕцӕг адӕймаг суа. Уый тыххӕй мӕ сывӕллонимӕ ныхас кӕнын хъӕуы. Зӕгъӕм, ӕрбацыди мӕ йӕм кӕсын, мӕ райдзаст нӕу абон, цыдӕр хъуынтъызхуызӕй кӕсы. Мӕ йӕ афӕрсын, цы кӕныс, цы рцыди, йе дӕ исчи бафхӕрдта, йе дӕ хӕдзары истытӕ. Афтӕ вӕййы мӕ сывӕллӕттӕ сӕ хӕдзары нӕ фӕдзурынц сӕ хабӕрттӕ, мӕнӕн сӕ радзурынц иууылдӕр. Ис мӕм бынтон чысыл сывӕллӕттӕ, ис мӕм хистӕртӕ дӕр ма цыдӕриддӕр ӕрцӕуы сӕ, зӕгъӕм, ӕнӕхъӕн къуырийы дӕргъы, уыдӕттӕ иууылдӕр мӕнӕн радзурынц. Мӕ фӕлтау зӕгъын ӕй, мӕнӕн радзурут, ӕз уын ӕй бацамондзынӕн, куыд хуыздӕр уа, уый. Дӕуӕн ис чызг Ясмин, зонын ӕй, иу къласмӕ цӕуынц кӕстӕртӕ, ӕмӕ ма зӕгъ, йемӕ дӕуӕн ӕнцон вӕййы? Куыд педагог? Ома мадӕн ӕнцондӕр радзуры сывӕллон йӕ миддуне ӕви кӕйдӕр, кӕйдӕр нӕу, уӕддӕр йӕ педагог, йӕ ахуыргӕнӕгӕн ӕнцондӕр кӕмӕн у йӕ бон радзурын? Психологимӕ гӕсгӕ вӕййы афтӕ. Ӕрзӕгъӕм, психолог кӕцӕй февзӕрд, нӕ? Раздӕр-иу уыди, сыхӕгтӕн-иу радзырдтой, йӕ сылгоймаг-иу радзырдта йӕ сыхӕгтӕн, афтӕмӕй, афтӕмӕ, йӕ ууыл хъуыдытӕ кӕнын, хъынцъым кӕнын, зӕгъгӕ, нӕ? Уыдон уыдысты психологтӕ. интернеты равӕр. Ныртӕккӕ та нӕй ахӕм психологтӕ. Гӕнӕнимӕ иууылдӕр сӕ сыхӕгты зонгӕ дӕр нал фӕкӕнынц, салам дӕр кӕрӕдзийӕн куы нӕуал фӕдӕттынц. Ӕмӕ психологимӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр вӕййы ӕнӕзонгӕ адӕймагӕн радзурын дӕ хабӕрттӕ. Вӕййы, зӕгъӕм, чысылӕй чысылӕй йӕ куы сӕвӕрай, афтӕ дӕ хӕдзары, хӕдзаруаг афтӕ куы уа, цыдӕриддӕр цӕуа ӕвзӕрӕй, хорзӕй, дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуа, цы нӕ цӕуа, уыдон-иу мын радзур. Ӕз дӕр мӕ сывӕллонимӕ афтӕ фӕдзурын. Изӕрӕй фембӕлӕм ӕмӕ йын фӕзӕгъын, цӕй ма зӕгъын, ныр та радзур. Ӕнӕхъӕн бонмӕ дын цы хабӕрттӕ уыд. Ӕз дӕр ын сӕ радзурын. Иуӕй-иу хаттӕй фӕфӕрсын, зӕгъын, куыд дӕм кӕсы, ер ахӕм цау уыди, мӕ дӕумӕ куыд, куыд раст кӕсы, зӕгъгӕ. Мӕ фӕфӕрсын, куыд, ер зӕгъын, ӕз хистӕр дӕн, уый кӕстӕр, афтӕ нӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд дыууӕ хистӕр сылгоймаджы афтӕ. Ома, ууӕнк ахастдзинӕдтӕ, нӕ? О, о. Фатима, зонон фестиваль дӕр ма архайд, бирӕ фестивальты фӕархайыс. Се ппӕты кой нӕ ракӕндзыстӕм фӕстагмӕ, кӕм уыдтӕ, цы уыдис уыцы фестивалы кой ма ракӕн. Ныртӕккӕ рӕстӕджы нӕм цӕуы фестиваль куыд алы аз дӕр афтӕ. Фӕкӕнӕм ӕй театралон уалдзӕгӕй хонӕм, ӕмӕ нӕм алы аз дӕр дуне къордтӕ фӕзыны ӕмӕ ӕрбацӕуынц. Хӕрзӕгъӕм, ӕртӕ азы дӕргъы ӕркастӕн ӕмӕ нӕ фестивалы архайдтой фӕндзай ӕртӕ къорды. Фӕндзай ӕртӕ. Се хсӕн ис инклюзивон коллективтӕ дӕр, адӕмон театртӕ дӕр, стӕй хӕдӕвзӕрд ныртӕккӕ скъолаты цы театртӕ и, уыдон дӕр ма. Ӕмӕ нӕм ацы аз тынг бирӕ, тынг бирӕ архайджытӕ и. Ныртӕккӕ дӕр ма цӕуы нӕ фестиваль. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсдзыстӕм, мӕнӕ тагъд уыдзӕн кӕронбӕттӕн. Сымах дӕр хонӕм. Бузныг. Фатима, ма мӕм иу фарста ис дӕумӕ. Эр гыццылӕй та ды йӕ мбӕрстай мӕнӕ уыдзынӕн кусдзынӕн аивадимӕ, театримӕ, театримӕ, о. Уыди дӕм ахӕм Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди мӕм ахӕм хъуыды, фӕлӕ мӕ фӕндыди фыццаджыдӕр ахуыргӕнӕг уӕвын. Мӕнмӕ гӕсгӕ та мах демӕ иу кары стӕм, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма алкӕй дӕр нӕ фӕндыдис йӕ рӕстӕджы актрисӕ суӕвын. Уый у, уый ӕнӕмӕнг афтӕ вӕййы. Алы сывӕллонмӕ дӕр афтӕ фӕкӕсы. Мӕн фӕнды зарын, мӕн фӕнды кафын, суыдзынӕн диссаджы артисткӕ. Фӕлӕ цард йӕхи домӕнтӕ, цард йӕхи фӕндӕгтӕ, нӕ алкӕмӕн йӕхи фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕрхуызон рауайынц. Мӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ театры дӕр кусын, мӕхимӕ къордтӕ дӕр и, фӕлӕ ма сабитимӕ дӕр кусын. Ис ма мӕм ахӕм сабитӕ, сӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон. Уыдонимӕ дӕр фӕкусын, мӕ куы фӕуынын, ӕмӕ куыст куы фӕуынын, йӕ зӕгъӕм, сывӕллон ӕвзӕр дзырдта, улӕфгӕ дӕр нӕ кодта, улӕфын дӕр райдыдта, дзурын дӕр хуыздӕр райдыдта. уӕд мӕ зӕрдӕ фӕцин кӕны. Мӕ баууӕндын ӕй кӕныс йӕ хъарутыл, йӕ тыхыл, йӕ курдиатыл. Ӕмӕ уӕд йӕ улӕфт дӕр схорз. Ӕнӕмӕнг афтӕ хъуамӕ уа. Сывӕллон йӕхиуыл куы баууӕнда, уӕд йӕ тыхтӕ дӕр фӕфылдӕр вӕййынц. Ноджыдӕр ма мӕмӕ гӕсгӕ мультфильмтимӕ дӕр архайдтай. Анимацион нывтимӕ дӕр архайдтам, о, сывӕллӕттимӕ сӕ кодтам, ныр дӕр сӕ фӕкӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стоп-моушены дарддӕр нӕ фӕрӕзтӕ нырма нӕма федтам, фӕлӕ уыдон дӕр уыдзысты. Фатимӕ афтӕ бирӕ зоны, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иугуыцылӕй акъахиккам. Зоны. Цымӕ рагон хъӕзтытӕ та куыд зоны? Фатимӕ, ахӕм хӕслӕвӕрд нӕм уыдзӕнис, ӕртӕккӕ мах экрантӕм рахӕсдзыстӕм видеоӕрмӕг экранмӕ, ды йӕм бакӕсдзынӕ ӕмӕ зӕгъдзынӕ, уыцы ӕрмӕг кӕм хъӕуы, цавӕр хъазтмӕ цӕттӕ кӕнынц, цы у, уый. Кӕдӕм цӕттӕ кӕнын? Цӕттӕ кӕнын цӕмӕй зоныс уыцы растдӕрӕй куыд зӕгъон? Ай, ай, ай цыдӕр зын хъазт у. Ахӕм хъазтӕй нӕ хъазыдтӕн ӕз. Чъоп никуы фехъуыстай? А, чъоп фехъуыстон, фӕлӕ ахӕмтӕ нӕ уыдысты. Ахӕмтӕ нӕ уыдысты. Ахӕмтӕ нӕ уыдысты. Ӕз тыххӕй загътон, цӕттӕ йӕ кӕнынц. Ӕвзистӕй, ӕвзистӕй афтӕ нӕ уыдысты. Мах рӕстӕджы, мах рӕстӕджы уыдысты исты царм-иу ралыг кодтой. Мӕ раз кӕронмӕ йӕ нӕ равдыстам, уый йӕ райдиан. О. Йӕ райдиан ын нӕ федтон, фӕлӕ мах, махӕн нӕ лӕппутӕ дӕр чъоппӕй хъазыдысты, чызджытӕ нӕ хъазыдысты. О, йӕ рӕвдисынц. Ӕмӕ йӕ хуылфы-иу низты сывӕрдтой, ӕмӕ-иу ӕй цармы батыхтой, ӕмӕ-иу ӕй къахӕй сабыргай уӕлӕмӕ ӕппӕрстой. Сывӕллӕттӕн О, сывӕллӕттӕн. Цал хатты сыппӕрстай, уымӕ гӕсгӕ рамбылдтай. Цас, цал хатты фылдӕр рауади, уымӕ гӕсгӕ. Ага. Ис ма нӕм ноджыдӕр тӕккӕ ма дын иу ныв равдисдзыстӕм. А, уыдон ивазӕнтӕ сты. Загътон, бирӕ хъуыды кӕндзынӕ. На, на. Ай, сывӕллӕттӕ ныр дӕр фӕархайынц. Ис нӕм федераци, бирӕ сӕ уарзыныс. Ӕмӕ уыцы федераци чи у, уыдон тынг архайынц мӕ ӕрвылбон дӕр вӕййынц, мӕ гӕсгӕ абон дӕр уыдысты. Ды сӕ дӕхӕдӕг сывӕллӕттӕн фӕамоныс, зӕгъӕм, искуы театралон сценкӕйы чи зоны Фӕамонӕм, фӕныхас кӕнӕм, уый тыххӕй ма ӕрзӕгъӕм, хъӕуы куы кусай, уӕд афтӕ уӕм ма кӕсӕт, мӕ хъӕуты хуыздӕр дзурынц иронау. Хъӕуты дӕр афтӕ ӕвзӕр дзурын райдыдтой иронау, ма сабыргай райдайӕм, къуыритӕй райдайӕм, бонтӕй райдайӕм, нымӕцонтӕй райдайӕм, афтӕ дарддӕр. Фатимӕ, дӕ дӕ сывӕллӕттимӕ бирӕ кусмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, сывӕллӕттӕн у ӕнцондӕр цӕрын ӕви хистӕртӕн? Хуымӕтӕг фарст нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Иутӕн дӕр нӕ. Сывӕллонмӕ афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ зӕгъӕм, абон ыл цы рцыди, уый тынг тызмӕг хабар, тынг ӕвзӕр хабар у. Мах сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ куы уыдыстӕм, уӕд нӕм цыдӕр диса, раст зул кӕстӕрдӕм исчи куы рбакодтай, то загътай, мӕнӕ абонӕй ӕвзӕрдӕр бон нӕ уыди, кӕннод дӕ дзаумӕттӕ рӕстмӕ нӕ рауадысты, йӕ зӕгъӕм, итуйӕ сӕ басыгътай, уӕддӕр хъуыды кӕныс, мӕнӕ абонӕй ӕвзӕрдӕр бон нӕ уыди. Мах та хистӕртӕ ӕндӕр цӕуылдӕрты хъуыды кӕнӕм. Ардӕм Фатимӕ ацы фарст хуымӕтӕджы нӕ радтон, уый тыххӕй мӕнӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ ацы фарст радта нӕ горӕты сывӕллӕттӕм, стӕй цӕрджытӕм, ӕмӕ цы дзуапп радтой, уымӕ мах ӕртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, дӕуӕн та зӕгъӕм, стыр бузныг. Демӕ бирӕ рӕстӕг дзуриккам, дзуриккам, фӕлӕ нӕ рӕстӕг... Бузныг, бузныг. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд, мах дӕр не ппӕты, стӕй ма телеуынадмӕ чи кӕсы, уыдонмӕ дӕр. Се ппӕт дӕр нӕ куыд фӕзӕгъы, алы адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы къуымты бирӕ вӕрӕнтӕй, мӕ ӕвӕццӕгӕн ма алы адӕймагӕн дӕр ныртӕккӕ дунейы сабырдзинад, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ сабырдзинады цӕрой, уый алкӕй дӕр фӕнды, ӕвӕццӕгӕн. Дӕ хъӕбул дӕхи фӕндиаг, стӕй кӕй хъомыл кӕныс, уыдон дӕр сабыр дунейы цардӕй ӕфсӕст уӕнт. Хуыцау зӕгъӕд, бузныг. Дзӕбӕх. Хистӕртӕн. Сывӕллӕттӕ ныртӕккӕ ӕнцондӕр у цӕрын. Ӕгъдауджын хистӕртӕн та тынг зын у. Уый тыххӕй ӕмӕ Советский Союзы чи райгуырди, Уыдон алцы ӕгъдау дӕр зыдтой, ӕфсарм дӕр зыдтой, ныр ницуал зонынц. Хистӕртӕ кусынц, гыццылтӕ та садикмӕ цӕуынц. Ныртӕккӕ сӕ иуӕн дӕр нӕу, мӕ иннӕтӕн дӕр нӕу. Адӕм мӕты мидӕг сты. Обстановкӕ ӕвзӕр у, лӕгӕн йӕ сывӕллӕттӕм йӕ зӕрдӕ хсайы. Хистӕртӕн. Сывӕллон у, куыд ӕй зӕгъон, алцӕуыл уыйас нӕ хъуыды кӕны, нӕ тыхсы. Мӕ ничего дӕр у. Сывӕллӕттӕ. Цы бонӕн хъазын? Конечно, кӕстӕртӕн. Хестӕртӕ уымӕн цыма цӕмӕй бакӕсон сывӕллӕттӕмӕ. Сывӕллӕттӕн сӕхимӕ гӕсгӕ ныр ӕнцондӕр цӕрӕн у. Цы дӕ фӕнды, уый кӕн. Сывӕллӕттӕн. Ныртӕккӕ зын рӕстӕг у алкӕмӕн дӕр тынг зын у. Сывӕллӕттӕн. Къаддӕр тыхстдзинӕдтӕ сӕм и уыдонмӕ. Сывӕллӕттӕн. Тимур, нӕма бафӕлладтӕ? Нӕма. Нӕма. Цӕй кӕд бафӕлладтӕ, уӕддӕр эфиры фӕстӕ лагеры баулӕфдзынӕ. Уӕвгӕ та ацы аз сывӕллӕтты сӕрдыгон лагерьты хъуамӕ нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕй сӕ фӕллад суадзой 36 минӕй. Сывӕллӕттӕн сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты алыхуызон тематикон лагертӕ. Зӕгъӕм, майы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн санаторий Осетийы арӕзт ӕрцыд этнокультурон лагерь Иры фидӕн. 18 боны дӕргъы дзы 30 сывӕллоны фӕфылдӕр кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы, истори ӕмӕ культурӕйы. Фембӕлдзысты ирон фысджытимӕ, зындгонд спортсментимӕ, нывгӕнджытимӕ, наукӕйы кусджытимӕ. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй иу у нӕ абоны амонӕг Джимиты Тимур ӕмӕ ӕрбахуыдта йе мгӕртты дӕр нӕ абоны эфирмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, цӕуыл аныхас кӕнат, уый уын ис. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, радтон фарст. Лагерь уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Цӕуы. Цӕмӕй цӕуы? Хъӕзтытӕ дзы фӕхъазӕм дзы, четырехразовый питание дзы ис. Уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тихий час нӕм вӕййы, дзӕбӕх фӕхъазӕм, дзӕбӕх цӕуы. Музейтӕм фӕцӕуӕм. Знон стӕм дыууӕ музейы. Дыууӕ музейы? Национальный проспекты ӕмӕ Къостайы хӕдзары. Ӕмӕ дзы цы базыдтат ногӕй? Бӕлвырдӕй тынг бирӕ цыдӕртӕ. Мӕнӕн фылдӕр фӕцыди национ музей. Бацыдыстӕм этнологийы отделмӕ. Уым нын радзырдтой Ирыстоны культурӕйы, дзаумӕтты, бирӕ цыдӕртӕ. Стӕй ма скифты, сӕрмӕтты, аланты тыххӕй дӕр ма нын радзырдтой. Ага, стӕй ма цы базыдтат? Къостайы хӕдзары уыдыстӕм. Къостай? Тынг дзы фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ. Фӕцар, загътой йын фӕцарди дзы. Азӕй фылдӕр? Азӕй, гыццыл азӕй фылдӕр. Йӕ хуыссӕн равдыстой. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ музейтӕм акӕнцой хорз у, фембӕлдтӕ дӕр уын уыдзӕнис, фысджытимӕ уый дӕр тынг хорз у. Зӕгъӕм, рагон хъӕзтытӕ та фӕамонынц уын ӕви цавӕрдӕр хъӕзтытӕй уӕхӕдӕг фӕхъазут, уыдон цы сты? Равдисынц нын хъӕзтытӕ бирӕ. Уӕхӕдӕг та цӕмӕй фӕхъазут? Вӕййы волейболӕй, баскетболӕй. Ома нырыккон хъӕзтытӕ, нӕ? Ӕмӕ ма зӕгъут, исчи уӕ зоны, йӕ фыдӕлтӕ цавӕр хъӕзтытӕй хъаздысты, уый? Саразӕм сын хӕслӕвӕрдтӕ? Саразӕм. Фенӕм, куыд цӕттӕ сты. Знон музейы кӕй уыдыстут, уый, ӕвӕццӕгӕн, хорз дӕм ахаддзӕнис, уымӕн ӕмӕ мах ныртӕккӕ сымахӕн экрантӕм ракӕндзыстӕм нывтӕ. Ӕмӕ ма сӕ дзурут, уыцы нывтӕ цы сты ӕмӕ цӕуыл дзурынц, цы хуыйнынц? Уӕхстӕй дур ӕппарын. Ага, уӕхстӕй дур ӕппарын. Дарддӕр чи фехса, уый. Дарддӕр чи фехса, уый. Бӕндӕн. Дӕр бӕндӕнӕй хъазт дӕр. Бӕндӕнӕй хъазт. Рӕттӕй? Рӕттӕй не сты? Ронтӕй не сты? Афтӕ дӕр фӕдзурынц. Афтӕ дӕр фӕдзурынц хорз. Ага. Хъӕбысы. Ой. Усагау петушини быйтӕ кӕй Дӕумӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ ахӕм хъазтӕ зыдтой. О, сӕуӕхсидыл слонц ма афтӕмӕй фӕхӕцынц. Ага. Мӕнӕ дӕр раст цыма кафгӕ кӕнынц, афтӕ нӕ? О. Тохси. Тохси. Тохси, о. Ага, федтам, ацы хуызист федтам. Ӕвӕццӕгӕн, лагеры хуымӕтӕджы лагеры дӕр хуымӕтӕджы не стут, музеймӕ дӕр уӕ хуымӕтӕджы нӕ акодтой. Уӕ ныййарджытӕ цымӕ сӕхӕдӕг зонынц ацы хъӕзтытӕ? О. Зонынц? О, да. Ды кӕцы хъӕуӕй дӕ? Ӕз Хъӕдгӕронӕй дӕн. Хъӕдгӕронӕй? Ӕмӕ искуы федтай ахӕм хъӕзтытӕ уӕ сыхы? Ӕвдыстой мын ӕй, о. Уынджы та ирӕттӕмӕ куы рацӕуыс Хъӕдгӕрон, уӕд цӕмӕй фӕхъазут? Ну, ахӕм хъазтӕ нӕ фӕхъазын. Пуртийӕ дӕр нӕ фӕхъазут? Пуртийӕ фӕхъазӕм. Чызджытӕ та? Сымах та кӕцы хъӕутӕй стут? Радзурут Ӕз Джызӕлӕй. Ӕз Елхотты хъӕуӕй дӕн. Алы къуымтӕй ӕрӕмбырд кодтой, нӕ? Кӕрӕдзи фыццаг хатт федтат лагеры, нӕ? Ӕз кӕйдӕрты дзы зыдтон, уымӕн ӕмӕ алы мадзӕлтты дӕр фӕархайынмӕ афтӕ базонгӕ вӕййӕм. Фӕлӕ сӕ фылдӕр нӕ зыдтон ӕмӕ лагерь базонгӕ стӕм. Тынг хорз. Ӕхсызгон мын у, абон сымах махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Уӕвгӕ уӕ ныййарджытӕй зонынц ам стут уый? О, Телефонӕй сын загътат, ма? Уымӕ сын зӕгъут саламтӕ. Ӕппӕты сӕйрагдӕр та сывӕллонӕн цы у йӕ царды? Бинонтӕ. Бинонтӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕ бинонтӕ рӕсугъдӕй цӕрӕнт, ӕнӕниз ут уӕхӕдӕг дӕр, ӕнӕмаст ут. Махӕн та Тимурмӕ гӕсгӕ цыма нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, куыд фӕзӕгъынц, фӕнды зӕгъын. Алцӕмӕн дӕр вӕййы райдиан ӕмӕ кӕрон, ӕмӕ махӕн нӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын нӕ равдыст, уый мӕ нӕ фӕнды бацӕуын. Сымах бадут, фӕлӕ мах мӕнӕ бацӕуӕм Виланамӕ ӕмӕ йын фенӕм, цы нын сныв кодта, уӕддӕр. Афтӕ нын загътам, нӕ программӕйы кӕрон ӕнӕмӕнгӕй мах фембӕлдзыстӕм. Тимур Хамар кӕс, цы дын радта? Тынг дзӕбӕх рауад. Цы у? Уый дӕн, уый куы дӕн, уый. Вилана? Тынг дзӕбӕх рауад. Равдис ма йӕ дӕ хорзӕхӕй мӕнӕ. Ӕмӕ ӕркӕсы. Рауади. Тимур, бахъахъхъӕндзынӕ цы ныв? Уӕдӕ, искуы бавӕрдзӕн. Рамкӕйы уый бакӕна. Вилана, Бузныг дын, Вилана. Дарддӕр дӕ кӕдӕм фӕнды бацӕуын, кӕм ахуыр кӕндзынӕ? Фарӕстӕм къласӕй цӕуыс ӕви ёндӕс кълас? Фарӕстӕм къласӕй цӕуын. Нӕхи училищемӕ уым ахуыр кӕндзынӕн. Нывкӕнынадмӕ, нӕ? Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, ды дӕ тынг курдиатджын адӕймаг, уымӕ гӕсгӕ ӕрдонӕй дӕр раивтой Дзӕуджыхъӕумӕ. Ам, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн хӕлӕрттӕ дӕр скодтай. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Дзӕуджыхъӕу? Уӕдӕ тынг ӕхсызгон мын у. Уӕдӕ мах дӕр дын гыццыл-гыццыл лӕвар скодтам, кӕд цӕудзынӕ нывкӕнынады училищейы хонынц, уӕд мын ахӕм ацы хызын дӕ ӕнӕмӕнг бахъӕудзӕнис ӕмӕ дзы иу пайда кӕ зӕрдӕрайгӕйӕ. Стӕй ма махмӕ Ныртӕккӕ ис иу дзӕбӕх курдиатджын лӕппу, йӕхи цӕттӕ кӕны зарынмӕ, уый у ӕртыныстӕм скъолайы ахуырдзау. Ӕз ӕй рагӕй зонын, рагӕй йын йӕ курдиатӕн ӕмдзӕгъд кӕнын афтӕ зӕгъӕн ис. Уый у Санахъоты Ирислав, Ирыстоны булӕмӕргъ. Ӕмӕ йӕ зарӕг дӕр, йӕ зарӕгӕй ныртӕккӕ раарфӕ кӕндзӕни, зарӕг дӕр хуыйны афтӕ, Булӕмӕргъ. Ирислав, дӕуӕн ныхасы бар дӕ арфӕтӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕуыдзыстӕм нӕ программӕ. Сымах, сывӕллӕттӕ, райгонд ут, нӕ фидӕн сымахӕй аразгӕ у, мӕ Ирыстоны, дунейы, кӕмдӕриддӕр сывӕллӕттӕ ис, уыдон ӕнӕмаст, рӕсугъд цард кӕнӕнт сабыр цъӕх арвы бын. Хӕрзизӕр, амондджын ут. Ериславӕн та ныр ныхасы бар.